Men yañı ülkenen ve adamlarnen tanışmaqtan ayrette qalam. Kiyevge men Macaristan elçihaneniñ davetnamesi yardımınen, kontsertnen, Kiyev şeer filarmoniyada Frens Listniñ yaratıcılığını oynamaq içün keldim. Hát nekem nagyon kellemes. Az első is az volt eddig, meg a Köresiñizmi, második is. men mında, De, siziñ de most a ögüñizde. másodikról még hagy ne Elçihaneniñ beszéljek, mert davetnameni azt ezen a memnüniyetnen, napon kezdtük qorqmay el. Az qabul első nagyon ettim. kellemes volt, akkor Kiyevge endi ekinci ismertem sefer meg itt a kelem, bu filharmoniát, yerni akkor pek láttam. begenem. Egyébként Ukrainler ez azért klassik volt egy muzıkasını fontos yahşı kérdés añlaylar. számomra, Bundan mert ğayrı, çalğı mert aletleriniñ otthon yahşı alından a memnün Liszt oldım. zenéjéhez, O, hogy er milyen, vaqıt milyen nagyra eskilik tartják, degil. és, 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 és az is lenyűgözött, hogy milyen, milyen fantasztikus hangszerek kerültek mindig a kezem alá. Tehát ez egy visszatérő probléma, hogyha az Men ember topraqnıñ yarım zongorista, ülkeleriniñ hogy, hogy sayısını a világ almadım. Bir másik vaqıt bar pontján edi, esetleg eski nem aletlerni feltétlenül egy aylarımne tökéletes ala állapotban edim. lévő hangszert Ukrainada kapok, és öyle şey de itt ez, olmay edi. ez a film vagy, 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 vagy sorozat szól, sorozat, ami, amiről műsor szól, hogy nem feltétlenül egy tökéletes állapotban lévő hangszert kapok, és de itt ez, ez nem így. Kiváló viszonyítási pont, az ember általában nagyjából belövi, hogy, hogy elmegy egy zenekari próbára, egy, egy, mondjuk egy Liszt zongora versenyt játszani, akkor éppen kettőt is játszott. Azért a közös nyelvünk az már eredetileg adva volt a zongoristáknak, a zongoristák mindig gyorsan egymás. Minden hangszercsoport Ukraina egymásra talál simfoniya gyorsan. çalğı Nálam taqımınen ez elég yahşı korán kiderült. munasebettemiz. Afsus ki, Egy, egy idmanlarğa mondjuk egy az Liszt zongora vaqıt versenyt qala. játszani, akkor Meselâ, éppen bugün kettőt men is bir qaç játszottunk, saat evel egyszer uçıp keldim, elpróbáltuk, és aqşam ise mindentől kontsertni berem. Keçken probléma sefer nélkül siziñ çalğıcılarıñıznen eki idman De mint olğan azt már edi az elején ve mondtam, yahşı azt, kontsertni ahhoz alıp berdiñiz. hozzászoktunk, hogy a... Jó, tehát nem az első alkalom, hogy mint azt már az elején mondtam, az, az, ahhoz hozzászoktunk, hogy a, az országtól keletre kiváló Şahsiy zenészeket láttam. tecribesimde Az, isbatlandım az ki, egy ilyen Macaristandan şarq uzaqta daa meghatározó istinadlı élményem, hogy çalğıcılar a, bar. az Kontsertten országhatártól ğayrı, siziñki keletre yaş mindig icracılarıñızğa kiválóak a usta zenész derslerini palánták, bermege és ez most sem isteyim. volt Kerçek, másképp. Ukrainada pek istidatlı yaşlarıñız bar, muzıkada da, sanatta da. Igen, ez, ezért mondtam, hogy mindig, mindig van benne egy hajlam, hogy minden ilyennél lekerekítsük. Ez most már a, a harmadik ilyen, nem érde, tehát ne állítsuk meg, ne állítsuk meg, mert megint... Na jó, hát a, igen, azért a közös nyelvünk az már eredetileg adva Er volt bir a çalğı zongoristáknak, taqımda a zongoristák çalğıcılar mindig gyorsan biri-birini egymás. tez Minden añlaylar. hangszercsoport Biz egymásra ukrain talál gyorsan. talebelerinen Amit én oturıp, a konzervatóriumban fortepianoda jártam, çalğanda hogy nálunk a zenei biri-birimizni sözsüz gimnáziumnak añlay felel edik. meg, akkor a szomszéd osztályba járt a Mocsári. Ugyanakkor, ha megnézzük Liszttel kapcsolatban is, ez nagyon érdekes, Muzıka mert, öyle bir mert lehet, hogy parlaq nagyon ve sok ember ifadeli ismeri şeydir Lisztet, ki, és, biz sıq és, és yaratıcınıñ jelentős asılını százalékuk ve esetleg nem tamırlarını tudja, hogy unutamız. magyar Menim nemzet. sevimli eserlerniñ arasında ukrain yaratıcılar da bar, amma oynağanda men onıñ aqqında tüşünmeyim. Men dünyada seyaat etem. Amerika Qoşma Ştatlarında, Kanadada, Asiya ülkelerde edim. Menimce, macalarnı ve ukrainlerni medeniyet pek birleştire. Bundan ğayrı, bizde bir keçmiş, bir tarih. Keçende men bazı malümatlarnı oquy edim ve sanat saada bizim memleketlerim vekilleriniñ faal sürette iştirak etkenine şaştım. Ayrıca, bu bağnı muzıkada köre bilemiz. Liszt darabot találni, amiből még nem volt felvétel. Tehát a másik Liszt lemezemen is vannak első felvételes darabok. Bala muzıka mektebine kelgende, onı o nasıl alette oynamağa istegenini soraylar. Men fortepiano ve kemane arasında saylay edim. Men fortepianonı saylap alğanda, taqdir anı edi. O vaqıt men tek sekiz yaşında edim. Men pianinonı pek tez añladım. Biz sadece biri-birimizni taptıq. Şimdi Macaristanda men ayrı mektepni teşkil ettim, anda er talebe bir sınıf devamında bir alette çala bile. Biz bağnı tapmağa tırışamız, ve bala. Bala çalğan aletlerde ve eñ çoq begengen dersler arasında muvazını tapmağa tırışamız. Çünki böyle bağ, şübesiz, bar. Muzıkal saada, çalğı aletlerine köre, telli ya da tuş olsun, ayrı tabiat üslübini ve aynı bu aletke ait olmaq sebeplerini tanımaq mümkün. Legelőször, amikor így találkoztam Liszt zenéjével, azt mondom, ezen a napon kezdtük. Menim ayatımda ve işimde ayrı yerni Ferenc Listniñ eserleri alalar. Menim Listnen tanışuvım onıñ büyük eserleriden başlanğan. Olar çalğıcını ayrette qaldıralar. Azok fogják meg az embert, léprelőd, meghallja az ember azokat a monumentális akkordokat, akkor azok nagyon kevés Eñ embert çoq nem nyűgöznek onıñ le. Sevda ruyaları şaşırtqan. O, seyaat yılları, pyesa devirleri ve, elbette, macar tasavvurı. Mindig találtam egy olyan feladatot, egy megoldan, egy megoldásra váló feladatot. Ayrıca, menim içün, onıñ eserlerinde bir çağıruvnı tapqanımnı pek müim edi. Men özüm añlap ve kendi istegine köre yapa bilgenimni öyle bir sanaat vazifesi. Mint én, mondjuk, hogyha eljutok a trópusokra, az mindig nagyon érdekes. Men onıñ eserlerinen çoq diskni yazdım. Meselâ, Ölüm oyunı eserini çaldım. Listniñ eserleri italiyalı ressamlarnı celp ettiler, anda bütün mahlüqlarnıñ faniy tüşünceleri bar. Böyleliknen, bu eser yarım asır nağmesine oşay. Szélsőségesebb körülmények közé, akkor való, hogyha İlk dokumentálni sefer akarjuk bu az egész eserni munkásságot, yazuv akkor içün ennek is icra ott kell etkenimnen lennie a hoşnutım. mindig kiválóak a zenész palánták, és ez most se volt másképp. Tudtam még olyan Liszt darabot találni, amiből még nem volt felvétel. Tehát Ondan a başqa, másik Griegniñ, nem Greşvinniñ Liszt ve başqa lemezen nem is dünya vannak bestekârlarınıñ első eserlerini felvételes çalmağa darabok. sevem. Illetve nem is a cifra ösztöndíj, az egyik versenyen a, a, a Maña, a çalğıcı cifra olaraq, alapítványnak fon volt egy, tsifrınıñ volt egy mukâfat díja, aluvı amit, amit büyük megkaptam, vaqia azt, oldı. annak nagyon Zeodia örültem. tsifranıñ Hát még az mukâfat is berüv lehet, hogy reisleri a kedvenceim repertuarnıñ között van, esasını a Ferenc List német icrat munkás etken zenész, edi. csak pont Ondan azt nem tudom, ğayrı, hogy Şopen, konkrétan őt Grieg, nem Tehát Rahmaninov. Beethovennél sem tudatosult bennem, hogy, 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 hogy milyen nemzetiségű, Griegnél Mukâfat sem, berüv Czernynél vaqıtında sem tsifra daa tudatosult, yaşağan és, edi és ve men rengeteg onıñ ilyen van még ellerinden a mukâfatını zene aldım. Menim hozzáfűződő díjak az karyeramda ember, o vagy, vagy eñ elismerést, abediy anı vagy olğan. kitüntetést úgy kap meg az ember, hogy, hogy, hogy ez ő is rábólint.